Республикӑра ҫулсерен Чӑваш Ен ҫутисем конкурс йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем ялсемпе хуласенче урамсемпе ҫуртсене мӗнле хитрелетнине пӑхаҫҫӗ. Йӑлтӑркка ярӑмсем епле вырнаҫнипе, юр кӗлеткисем еплерех калӑпланипе паллашма пулать унта. Кӑҫал та ҫак тупӑшӑва йӗркелесе ӗҫсене йышӑнма пуҫларӗҫ. Ҫутӑсене вырнаҫтарасси кӑткӑслӑхпа палӑрмалла, юртан тунӑ кӳлепесен илем тӗлӗшӗнчен килӗшӳллӗ пулмалла, ҫӗнӗ технологипе усӑ курмалла. Ҫирӗплетнӗ тӗслӗхрен уйрӑлсан лайӑхрах. Чӑваш Ен ҫутисем конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ чухне тӳресем шӑпах ҫаксене шута илеҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсем 14 ӗҫе хакланӑ. Ун чухне Ҫӗрпӳсемпе Патӑрьелсене ҫитекен пулман. Конкурса хутшӑнакансем сахал пулнипе иртнӗ ҫул пур номинацире те ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртайман. Ҫак ҫитменлӗхе кӑҫал пӗтерме май пур. Илем тупӑшӑвне хутшӑнас кӑмӑллисен кӑрлачӑн 20-мӗшӗччен сӑнӳкерчӗксем тӑратмалла.